Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan i kan chim dingmi cu nithum ni zan ah hin voihnih kan chim cang i James cakuat chung kan phan. James cakuat chung hi a dih hlan lo chim kai tim i tukum ah a tangmi ah hin voi zak chimnak caan ṭha kan neih te lai i voikhatnak ah khan James cakuat a ngan pakhat a hme pakhat in hme pariat tiang kan rak chim. Cucun a voihnih ah khan a hme pakua in pahlei riat tiang kan chim i tuzaan hi a hme pahlei kua in pakul le panga tiang hi chim kai tim le 26 27 te hi cu nganh tak ka timh i a hme pahlei kua in 25 tiang kha tuan chim kai timh mi si la zaangfahnak tein a dir kho paoh vun dir ta usih law cathiang ka rel lai. James a ngan pakhat a hme hlei kua 25. Bruce James chapter 1 verse 19 to 25. Okay, thank you. Ka dawtmi u le nau hna, mah hihi philh hlah u. Ahohmanh bia theih duhnak lei ah cun a khul rangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi si u. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter lo. Cucaah cun a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭhalomi ziar le zar vialte kha hlaw ko hna u. Pathian sinah khan i pe u law khamhnak an pe khotu hna bia nan lung chung i a tuhmi kha i cohlan ko u. A bia kan theih paoh ah cun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu, ṭha tein ai zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah thluachuahnak a pek. Cathiang thluachuah a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan zapi tein ṭhu hna sih. Mi a deuh cemtu pawl mi zeidah kan si an si ti si si ahcun chimmi a ngai natein a tuah bal lomi pawl kan si. A ngai lo lomi cu kan i ruahchanmi um lo cu mu. Tahchun nan fale nan chimh hna, chimh zong ngai lomi cu a hi ka fapa cu ka chimhmi zong a tuah lai ti cu nan i ruahchan bal lo cu. Sihmanhsehlaw ṭha tein ṭhu i a ngai ṭung natein thaizing a chuak zei hlei lo, na nolh ṭhan, hmaizarh a chuak zei hlei lo, amah bon peng. Ah, ka fanu fapa cu chimh len zongah san a tlai lo he tiah tiah timi khi si. Le a ngaih lawng ngaih ṭung i tuahsernak nih a zulh lomi cu James nih biafang a hmanmi kan hman si ahcun pakpalawng sisele Mirang holh cun worthless, zei ruaram lo, santlaihnak zeihmanh a ngei lomi nak ka si. Cucu tuzaan ah tawi tein i ruah ṭi hna si tiah kai thimmi si. Le tu kan van relmi chungah khan thil pahnih cawng hna si ti ka duhmi um i tu kan relmi chung thil pahnih cawng hna si ti ka duhmi um. Pakhatnak cu theih duhnak le ngaih duhnak ah cun, sorry, theih duhnak le ngaih duhnak cu mitoidor hna hmelchunh phun khat a si. Theih duhnak le ngaih duhnak hi mitoidor hna hmelchunh phun khat a si ti kha siseh law a hme hlei kua in 21nak te kha si. Ahohmanh bia theih duhnak lei ah cun a khulrangmi si u law biachimnak lei le thinhunnak lei cun a khul a nuarmi si u. Hihi ai pehtlai dihmi lawng te si. Biachimnak lei le biangeihnak lei le thinhunnak timi hi ai pehtlaimi lawng te si. A dangdang te kha si lo. Kha zeiruang dah hmasa bik ah biangeih duhnak le biatheih duhnak ah hin a khul a rangmi si u law tiah a kan thokpiak. Kha kan van zoh hmanh lai. Biatheih duhnak lei le ngaih duhnak lei ah a khul a rangmi phun dang cun a thinlung a pe duhmi. A ngaingai ti ahcun ai toidor lomi cu mi bia ngaih an i tim lo cu. Ka thei ve ko a timi cu mi bia ngaih an tim ti lo cu. Keimah zong keimah le keimah zong thlalang kai bih tawn i keimah zong nih ka hei ngiat pah tawnmi cu meeting kan ṭhut ah siseh, thawngṭha kan chim tikah siseh, mi bia mi bia chim lio i si lo maw, phone lawng te tawng pengmi siloah zeihmanh ngeih ai tim lomi pawl khi zei ka ti lai, a ngaingai ti ahcun a poi lomi te lo na tein i uah phun kha si cu i uah phun kha si. Zeiruangah khi nu khi pa nih chim dingmi khi ngaih ka herh lo ti khi kan ka nih te lo na tein kan tuahsernak nih langhtermi si. Cucaah senior pastor zong na chim tawnmi ka uar ngaimi cu kan senior pastor khi mi toidor si phun khat a langhnak cu thawngṭha kan chimmi a fale ṭhi nih te ko seh, thawngṭha kan chim zong ṭha te ngaih i cai cio pengmi te khi. Uar um tuknak si. Le biangeih duhnak lei ah hna a chimi thinlung a pemi hi mi toidor sinak hmelchunh phun khat a si. Kha cu theih duhnak le ngeih duhnak lei kan khulran tikah mi bia ngaih ai timmi theih ai timmi nih cun a fiang komi cu biachimnak lei ah a fum deuh ko. Phundang cun biachim lei ai ralring deuh ko. A ngaingai ti ahcun bia um ek in chim a hmangmi pawl khi le fak tuk i biachim a hmangmi le cun phundang cun a thei bantuk tuk i biachim a hmangmi pawl khi hong kan zoh ziar law hei zoh ziar ve hna u law nangmah nangmah zong zoh law theih hngalhnak le a chambau deuhmi kan si ko cu. Bible ca cawn zong Bible ca cawn zong ah kan ti tawn ko cu. PhD ti hna a phan cangmi pawl caah cun biachim hi an ralrin ngai cu. Naute BTH hrawnghrang kai i pawl tu khi tu ko fak ko fak ko in piat ko piat ko in chim kan hmang tawn cu. Ka lung va tling thlu lo na tiin kan kan pa Steven Dr. Hre Kio khi a biachim ka ngeih lengmang tikah a donghnak i a telh lengmang mi fang cu ka ruah timi khi telh peng. Ka ruah. A sullam cu fiang tung ka chim ngol lo ti ka chim duhmi si aw. Zeiruangah PhD hna kai cang ahcun ca an relmi le a tam tuk cu. Cu tikah hi James cakuat pakhat te ka relmi hi scholar le theologian tampi nih ca an ṭial i an ruahnak kha a phun hi a hei tam khawh ning. Kha tikah mi pakhat ruahnak lawng ah hin fak tuk in van i fut ngam tawn a si lo zia khi an i fian cah khan tuk kaw hitihin Cathiang nih a chimmi a si tiah ka ruah tiah ti tawnnak hi si. Le khatlei kam tu ahcun atu ka biahram zong kai donh bantuk khan ka lung a tling thlu lo ka timi te um ve mi tu cu kha bantuk ah zei kan ti lai theih hngalhnak lei a kal tukmi pawl khi a poi ve mi tu cu skeptic ti an ti hna i zeihmanh khi a fiang an te ngam ve ti hoi lo ai khakha a poinak cu si ve a fiang te ngam ve ti lo zei ruangah ka theih thlu lomi um cah hin tiah zei kan ti lai dirhmun fek te an nei ngam ve ti lo cucu cu a ṭha ve thlu hoi lo khati kan si si kan cun biaknak vialte zong hi vei ah zei hi dah a dik zei hi dah a palh tiah kan ti ngam cio lo si si ahcun zei biaknak paoh khi va try thluahmah ding khin um hnga. Khrihfa biaknak zong a dik kan ti ngamnak ruang cu Cathiang nih a kan cawnpiak. Jesuh Khrih cu tuanbia a rak nung i Pathian Fapa si, Pathian Fapa ka si ti zong a ti. Cu pa kong cu ṭialmi si caah Khrihfa cawnpiaknak le Baibal ca hi a hmaan tiah ralṭha te kan ti ngam ve nak ka si. Sihmanhsehlaw ka chim duh nan theihthiam ko lai hi. Biachimnak lei ah ralṭha tukmi pawl khi voi tampi cu cu bantuk pawl cu kan si tawn. Kha ca biangeihnak lei hin nan khulran tikah cun chimnak lei ah hin khulnuarnak a chuahter. Biachimnak lei hin ralrinnak a chuahter. Ca tampi kan rel deuh tikah le mi biachimmi tampi kan ngeih deuh tikah khin thil pakhat kong ah bia van i ruah tikah khin biachim i ralrin si cu. Cun biachim a ralring lomi pawl cu atu ka chim bantuk khan kha kong kha pakhat pahnih te kha rak hngalh i kha a thei bik ah ai ruah tikah khan dakaw fak tuk in na chim tawn i mi zong a hliam tawn lengmang nak a si. Cucaah biatheih hngalhnak lei hin kan hnu zong a thawng ka rak chim cang kha mu. A ṭhami khulran le a ṭhami khulnuarh tiah ka ti i khulnuarh ah a ṭhami cu biachim lei ah le thinhun lei ah. Cucun kha a fiang komi cu chimnak, chim duhnak lei timi khul a nuarh tikah le i ralrinnak um tikah khin thinhun dingmi thil zong a tlawm. Thinhun dingmi thil zong a tlawm. Zei ruang dah siknak chuah lengmang tawn, zei ruang dah thinhunnak chuah lengmang tawn si ahcun a holh tam tukmi kan um ruang a si ko cu. Silo mei. Silo silo biachim a ralring lo tukmi kan um ruang si tawn ko cu. Meeting zong i siknak le thinhunnak i kan lawi tawnnak cu mi pakhat nih fak tuk in bia chim tawn caah a si. Asiloah biachim aa ralrin lo tuk caah khan thinhunnak a chuahpi tawn. Cu ruangah biangeih lei ah na khul va rang law phundang chim cun cawn duhnak lungput va ngei law ngeih duhnak lungput va ngei law cu nih cun biachim lei zong an ralrinter lai i biachim naa ralrin tikah thinhunnak lei zongah a khul nuarmi phundang cun thinhun lei zongah khin a tlawm deuh hrimhrim ko lai ti kha James nih a kan cawnpiak mi si. Voikhatnak ka rak chim ah kan ka telh cang kha. James cu Biakam Thar phungthluk bia cauk bantuk a si tiah ti cang kha mu. Practical advice ti an ti i nunnak ah hman dingmi lawng te a kan chimtu a si. Cucaah phungthluk biakam hlun ahcun phungthluk bia khi biakam hlun cauk chungah phungthluk bia nunnak ah nifatin te kan herhmi kan hman dingmi a kan cawnpiaktu si. Cu ve bantukin James zong hi Biakam Thar ah phungthluk bia bantukin zumtu hna nifatin te fimhring tein kan nunnak hnga ding caah practical advice a kan pekmi lawng te a si. Kha do lo James zong nih hin phungthluk bia hi tam nawn pi lak ti fiannak cu phungthluk bia 29 20 chungah kan hmuhmi cu phungthluk bia ngan 29 he 20 chungah ruah hmasa lo in bia a chim zauzau mi nak cun mihrut ca ruahchannak um deuh ti cu. Kha phundang chim ahcun biachim ah a lei a zaang tukmi pawl nak cha cun mihrut mi pawl ca ruahchannak um deuh. A hmurka ai sum kho lomi nih amah nunnak zong a harnak a tunter pinah a chungkhar zong harnak a tunter pinah a community a Khrihfabu zong a harnak a tunter lengmang tawn. Curuangah biachim i ralrin taktak ha. Palik pawl nih khin misual pawl an tlaih hna tikah khin le motor zuri bu mong pawl an tlaih hna tikah an chim pengmi cu kha kan tlaih cang hnu i na chimmi paohpaoh bia paohpaoh hi na chimmi biafang hi court na kai tikah nangmah tazacuainak lila hman khawh si hi aw tiah ralrin an pek tawn lengmang hna. Cun na chimmi ralring tiah an ti tawn hna. Dai tin um or silo na chimmi paoh cu na chim vialte record ka lak dih lai i court na chuah tikah na chimmi bia lila hi nangmah foihnak kan hman ti lai hi tiah ti a si tawn. Cucaah ruah hmasa loin a chim zazaumi nak cun phundang cun lei a zaang tukmi hmurka a zaang tukmi nak cha cun mihrut cha ruahnak cucun amah James lila zong nih hmai ka chim te lai ka timi kha a ngan pakhatnak cu hme pakul ruknak a timi cu biaknak ah minung ka si biaknak minung ka si ti a ti natein a lei a tem kho lomi cu a lei a tem kho lomi cu kha ka James nih timi cu mi pakhat khat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh ṭung lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si amah le mah ai hlangmi a si. Kan chim lengmang i kan hna zong ai ziak ngai cangmi. Zeiruang ah dah Laimi piangthar ai timi pawl mi tampi nih kan celh tawn hna lo ti si ahcun an hmurka tuk an i sum lo tuk cu. Tahchunhnak kan nu le piangthar dah ai timi pawl inn kan lawi tikah kan pasal le cung i kan hmanmi biafang pawl kan nu le piangthar pawl khi kaw voi tampi cu piangthar timi pawl khi kan pasal le piangtharnak dingah dawntu bak kan si tawn cu. Pianthar ma hi si ahcun pianthar ka duh lo timi pawl mu. Kan fale zong kan donh tawn hna cu. Zeiruangah tu ka chimmi ka si. Biaknak minung ka si a ti natein a lei a uk kho lomi cu. A lei uk kho lomi cu. Kha practical advice bak si mu nifatin te kan hman pengmi. Keimah zong hin study ka tuah pah hin thlalang tampi a ka bihter ve cu. Thlalang bih kong zong ka chim te lai mu. Ka nunnak tampi a ka bihter ve. Bia hi a dih um eknak i van chim hi duh cukmak caan hi um tawn natein i sum khawh khi a hnu ah chiar si bal lo cu. Meeting ah maw mi pakhat khat bia nan al tikah maw na di riam lak na chim bak si si ahcun cikkhat cu na di riam lai na ten te na lawi hnu ah na kyo kan timi maw phuhrunnak maw ziah me kha bia ka chim timi a hnu zul a tam tuk cu. Sihmanhsehlaw kha lio nai sum khawh kan i sum khawh tikah khin cikkhat cu kan di riam lo maw ah ti ka chim lomi hi a thei lo an ka ruat sual hnga maw miral chia an ka ruat sual hnga maw tiah kan ti natein a hnu ahcun a ze ka rak leh lomi kha ka ti ka chim lomi kha tiah kanmah tu maw kanmah tu kan phur tampi a zaang ṭhan cu la fiang ko cu makha si lei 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 phungthluk bia thotho na ti ṭhan cu 33 pathum ah na biachimmi kha ralring law na nunnak kha naa veng ko lai ralring loin bia chimmi nih cun amah lila kha a hrawk ko. Ralring lo bia chimmi cu mah lila kha hrawk. A peh ṭhan 21 23 nak ah phungthluk bia 21 23 a ka le a lei aa veng khomi cu harnak chungin aa veng khomi si. Phundang a chim ahcun harnak in ven na duh ahcun na lei veng ti si ko. A lei veng lomi cu harnak nih tlunh lai. A lei veng khomi cu harnak in him lai. Cuti te si ko. Nu le va karlak zong ah si ko kha. Kan nupi le sin pa pawl nih kan nupi le sin i fak nawn te riam te chim kan duhmi um ko kha mu. Sihmanhsehlaw zei maw kan chim sual tawn i ngaihthiam kan halnak hna kan thi deng khi aw. Sau tuk ngaihthiam hal hau. Kan nupi le zong nih kan pasal le cungah diriam ko bia kan chim sual si si ahcun nu le va duhsah tein kan i thlat thluahmah ko cu. Cucaah kan nu zong ka chim tawn kha kan nu he kan nu he kan um hlan te ka timi cu zeitluk i kan thinhan zongah kan chim bal lo dingmi biafang cu then kan duh timi fang he kan chim bal lai lo tiah ka ti. Then kan duh. Then ka duh. Kan naupa pakhat he bia kan i ruah e. Kan nu he kan i si le fak tuk kan bia ka chim ka lan sual le titi nu kan i chen lai hi tiah ka ti le tu hi thlakhat chung bak ka phone a bolok cang le tu hi kan lo bak cang ti si tu hi va va tum cang va va tum cang amah kha mualpho duh si lo mu amin ka chim fawn lo hi sihmanhsehlaw kha bantuk biafang hmurka i sum khawh lonak nih zeitluk in dah harnak nih mi a tlunh khawh timi kha cu ruangah a hei chim duhmi cu ka James nih a cawnpiakmi cu biangeih duhnak lei tu ah khan nan khul va rang seh law biachim tu ah cun nan khul fum ko seh cun thinhun zongah nan khul fum ko seh tiah ti cu biangeih duhnak le biachim duhnak i a phichuak cu thinhunnak kha si ka chim bantukin biachim aa ralringmi sinah cun biachim i ralrinnak hmun ah cun thinhunnak a tlawm deuh hrimhrim ko i biachim i ralrin lonak hmunhma tu hin thinhunnak a chuak chin lengmang i cu thinhunnak nih cun ti James nih timi cu minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak kha chuahter bal lo tiah ti. A sullam cu thinhun lung in na tuahmi paohpaoh nih cun Pathian nih Jesuh Khrih thawngṭha in aan auhmi nun he ai tlakmi nun in an pialter peng ko lai. Ka peh ṭhan lai mu. Thinhun lung in na tuahmi thil siseh, thinhun lung in na chimmi bia siseh, kha vialte kha thinhun lung in na tuahmi le na chimmi le na ruahmi paohpaoh cu Pathian nih Jesuh Khrih thawngṭha bia in an auhmi nun he ai tlakmi nun in an pialter peng ko lai. Phundang chim ahcun Khrih thawngṭha he aa ralchanhmi nun an nunter lengmang ko lai. Cu ruang tuk mifim nih ti tawnmi khi si kha i lawmh tuk lio ah mi zeihmanh promise pek lo ding. Thinhun tuk lio ah zeitik hmanh ah biakhiahnak tuah lo ding ti an ti tawnmi khi. Thinhun tuk lio biakhiahnak tuah lo ding. Cucaah meeting zong ah khan an ti tawnmi cu thinhun tuk lio i ceihmi agenda cu thawn law a ṭha deuh an ti. Biakhiahnak tuah loin thawn hmaithla kan ceih te lai ti a ti i thinlung a dam dih hnu ah ceih ṭhan a ṭha bik ti an ti. Chungkhar zong ah si kho ko cu mu. Thinhun tuk in biakhiahnak tuahnak nakin thawn ah a ṭha deuh, ceih lo a ṭha deuh. Pathian nih a kan tinhpiakmi nun he a kan hlattertu cu thinhunnak rage ti an ti mirang biafang rage mu thinhunnak tiah khan chikkhatte va nuar sawh ka chim duhmi so do mu thinhun zeihmanh khuaruah khawh ti lo khi cun thinhun lung zong nin thah tawnnak thinhun lung in biakhiahnak an tuah tawn ruangah thil tam tuk a chuah tawnnak a si. Cucaah thinhunnak nih Pathian tinhmi dinfelnak nun chuahpi lo ee tiah ti. Thinhunnak nih Pathian tinhmi dinfelnak nun chuahpi lo. Cucaah phungthluk bia 16 32 ahcun thinhun lei ah a khul a fummi cu thazaang a ṭhawngmi nakin a ṭha deuh. A lungthin aa uk khomi cu khuapi a latu nakin a ṭha deuh. Jeim nih a chimmi kha ai khat bakmi si. Thinhun le nan khul va fum u. Phungthluk bia nih a rak chim ciami pi. A thinhun le a khul fummi cu thazaang a ṭhawngmi nakin a ṭha deuh. A hlan lio chan a hlan lio chan ahcun nan theih nan theih bantukin thazaang ṭhawn kha mi pakhat i a ngeihmi thluachuah lakah a ngan taktakmi a si. Zeiruangah thazaang rak uk chan a si. Thazaang rianṭuan chan a si. Thluaknak nakin thazaang pumrua kha biapi deuh a rak chiahmi chan va si kaw. Sihmanhsehlaw cu bantuk i thazaang ṭhawnnak biapi bik ah an rak chiahmi chan lio hmanh ahcun thazaang a ṭhawngmi nak nakin thinhun lei ah kulfumi phun dang in chim ahcun a thinlung a uk khomi kha Pathian mithmai ahcun miṭhawng deuh, mifim deuh, thil ti kho deuh ah Bawipa nih a rak chiah diam cangmi a si. Cucu Jesuh Khrih a rak chuah hlan i minung pawl lawng nih an herhmi thil si lo. Khrih a thih hnu ah zumtu ai timi Thiang Thlarau a tingco cangmi zong nih nifatin te kan herh pengmi a si. Hi ruangah kan umnak vawlei a dang ve lo cu. Biakam hlun minung hna zong nih an rak tincomi vawlei le biakam thar minung hna zong nih kan tincomi vawlei hi ai lo bakmi a si. Sualnak nih a khuhmi a si. Kan pawng kan kam ah kanmah bantuk a tlamtling lomi cio lawng te an nunnak hmunhma a si. Cu ruangah cu hi hi Jeim nih a hon nolhnak a si. Thinhun lei zongah nan khul va nur ko. Lai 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 phung lai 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 bia ai te ko seh um tawn mi si si kha pate thin tawi ti si mu pate thin tawi lai pa hi pate lo hi kan um fawn hlah ko biapi mi cu vai lai pa hi zakata som dia cu pate deuh kan si hna ko lai pa he thin tawi deuh lawng te si dawh kan si sihmanhsehlaw thiang thlarau bawmhnak kan hal si ahcun lungsau khawh tuk si ko lungsau khawh tuk si. Curuangah thinhun lei ah khualnuar hi zumtu hmelchunh pakhat zong a si. Cucu ka zong Jeim nih a kan a kan cah cu a timi cu biachim aa ralring lomi le thinhun lei ah a khul a rangmi pawl cu cu ziaza cu ti a thurhnawmmi ziaza a si ti. Cu a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭhalomi ziaza vialte kha hlaw ko hna. Biachim lei khulran tuk te hna, leizan tuk te hna le thintawi tuk te hna hi a ṭhalomi a thurhnawmmi ziaza a si tiah ti. Voi tampi cu kan ti tawn cu a ka zia si le tiah kan ti tawn cu no kha zia kha ko a thurhnawmmi ziaza hlawt dingmi cu si cu hlawt dingmi Zumtu kumhra ka sang kan ti i a luancia kumhra kan thin tawl ning atu ai khah peng si ahcun ruah ngai ding um tinak si. Zumtu kumhra ka sang ti a luancia kumhra kan lei a zan ning le atu tiang ai khah peng ko cun ruah ding te um tinak si. Ca hika zawn James nih cucaah cu a thurhnawmmi ziaza le a ṭhalomi zia le zar timi hi hika zawn a context kan zoh si ahcun a si leizan le thintawi ka chim duhmi si ko. Hi pahnih hi nan hlawt hrimhrim hna lai. A van pehmi cu Pathian sinah khan i pe u law khamhnak an pe khotu hna bia nan lung chung i tuhmi kha i cohlan ko. Hika zawn ah hin mah biahram ah cun hi Pathian bia khamhnak an pe khotu hna bia hi toidornak he rak cohlang u ti ka chim duhmi a si. Ca Pathian bia ngeihnak lei hrimhrim ah hin toidornak tein a khulrang toidornak tein rang tein Pathian bia ngeihnak lei hin va si ko law cu nih cun atu ka chimmi a cunglei ziaza vialte kha an tei piak khawh hna lai ti ka chim duh a si. Nan nunnak an khamh khotu hna Pathian bia kha toidor tein rak cohlang u law cu Pathian bia nih cun leizan te hna thintawi te hna kha an tei piak hna lai i nan thlarau an chanhtu hna si lai tiah timi a si. Cucaah Pathian bia lawnglawng hi Thiang Thlarau nih kan nunnak a hman tikah kan zia si ko e tiah kan timi kha duhsah tein a kan tei piak tawn. A thin tawi ko e rak timi pa kha cutluk lungsau cu tiah cang. A lei zaang ko e timi kha aw cutluk biachim ralrin cu tiah timi ah can khawh bak kan si. Kanmah tein maw kan thlen lai si hlah e. Pathian bia toidor tein kan ngeihmi kha Thiang Thlarau nih kan nunnak ah a hon hman tikah khan cu zia le za cu chuah khawh a si. Cucaah theih duhnak lei le ngeih duhnak lei i khulran cu mi toidor hna hmelchunhnak a si. Cucu Pathian bia nih Pathian bia toidor te a ngaimi hna nun ah a langmi a si. A pakhatnak si. Pahnihnak ah pahnihnak ah Pathian biatak cu theih ṭha lawng a si lo, tuah ṭha zong a si chih ti kha chim ka duhmi si. Pathian biatak cu theih ṭha lawng si loin tuah ṭha a si i theih tiang lawng a za hrimhrim lo i tuah hrimhrim a hau i phundang cun theihnak tiang lawng nih cun thluachuah zeimawzat tiang lawng ratpi i tuahsernak nih hon zulh tikah thluachuah tling a phurtu cang. Pathian bia theihnak nih hin thluachuah zeimawzat tiang ratpi na tein cu Pathian bia a theimi a nunnak ah a hmangmi hna nun ahcun thluachuah tling phurtu ah a cang. Bawipa an sunparnak cu ko seh. Theih tiang lawng he za lo tiah ti awk si hrimhrim lo. Za vai theih he herh hrimhrim. Cu ruangah a cung tiah theihnak le nan khul va rang u tiah kan ti ko. Sihmanhsehlaw Jeim nih hi theih tiang lawng he a za sual lai, theih tiang lawng he an i za sual lai ti phang tuk. Phaisa khi va zoh usih law phaisa khi a pahnih tein tazaih um ve mi si. Kha phaisa an ser lio ah khin a tlap hnih khat lei khat lei ah khin tazaih benh khi philh hna seh law khat lei kan pi lawng kha benh hna seh law khoika hmanh na hmang kho lai lo. Zeiruangah a tling lo cu phaisa tling lo. Khat lei hra pi lawng phundang cun Abraham Lincoln hmai pi lawng ka cuang seh law khat lei kam i a dangdang cum ka cuang hlah seh law phaisa tling ah pom khawh si lo. Cu ve bantukin theihnak lei hi a biapi tuk lio ah hin he a za rih lo ti kha James nih a kan cah mi si. A bia ka theih poah cun a za tiah nanmah le nanmah kha hleng len hlah u. A bia cu tuah tun tuah deuh. Kha Roma ngan pahra hleili hlei nga cun Paul nih timi cu a rel teng rel ta lai mu. Theihhngalhnak he a biapi lo tiah vai ah nan ruah sual lai kan ruah sual lai ti ka phan caah si. A ruang cu tuahsernak lei kha tam deuh ka van chim lai caah khan theihhngalhnak hi zei si lomi bantuk kan lawhter sual lai caah theihhngalhnak biapi tukmi biapi tukmi si ko. Roma ngan pahra a hme hleili in hlei nganak ah Paul nih timi cu mah hi si. Asinain an zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Kha phundang a chim ahcun theihnak rat hmasat ve lo ahcun zumh ding le tuah ding kha tu ka theih lo si ve cu. Cucaah James nih a chim duhmi fang cu tuah dingmi kan fian khawh nakhnga ding caah le nunpi dingmi kan fian khawh nakhnga ding caah a rat hmasa a haumi cu theihnak a si. Theihnak. Theihnak um lomi phundang cu Information um hmasat lo ahcun practically tuah dingmi a ra kho lo. Cucaah theihnak kha a rat hmasa hrimhrim awk si ko. Hmaan, hmaan. Sihmanhsehlaw cu tiang lawng ah cun maw i thleng sual cici lai u Cu tiang lawng cun maw dir sual cici lai u Kha ka zon James nih timi cu theihnak tiang lawng i ai theihnak tiang lawng ai rinhmi cu ti zei hi dah tahchunh ti si ahcun mah le mah ai thlengmi an si. Midang nih thlen hmanh a fak kan ti va si kaw. Cu nak i fak deuh cu mah le mah i thlen si cu. Mah le mah i thlen. A ruang cu midang nih a kan thlen ahcun kan mawh lo te ko sih. Ruangah kan theih lomi information um caah, kan theih lomi a phen ah um caah, an thinlung put kan hei theih khawh lo caah, an i tinhmi kan hei theih khawh lo caah khan an kan hlen zeiti cha. Ahohmanh nih mawhphurh ding kan um lo. Sihmanhsehlaw mah le mah ai thlengmi cu vawlei cungah mi vanchia bik phundang phungtluk bia nih biafang hmanmi kan lak si cun hruh taktak a si. Hruh taktak. Mah le mah i thlen. Mah le mah lan cu zeidah si hnga? Tahchunhnak ah tahchunhnak ah rian pakhat rian pakhat rian pakhat an auh. Kha rian rian kan auh. Lahkhah kum khat ah ting khat bak kan in pek hna lai benefit mah vialte hi si an van ti hnga a tang tu an van ti sihmanhsehlaw hi rian ngahnak ding ahcun hi pawl hi a hau an van ti lai i a tlawm bik ah master computer engineering master na ngah hau cu bantuk experience na neih hau ti pawl vialte kan van telh hnga cu cu thei na ko na bun le ma cu na sining cu sining a tlinh lo bak mi na sining thei ko na bu cun va kal lo rian va sok hmanh vawlei cung a hrut bik mi na si ko hnga lo maw cu mah le mah hlan ti si Na sining nai thei ko tuk na bu nih hlan. Cucaah theihhngalhnak tiang lawng ai zami cu cu bantuk an si. Mah le mah i thlen a si. Mah le mah i thlen. Kha. Cun James nih tahchunhnak pakhat a van lak ṭhanmi kan fiannak hnga ding caah theihnak tiang lawng ai ritmi tahchunhnak ah hmanmi cu thlalang ai bih nain zei ka lawh ti ai philh colhmi. Kan senior pastor zong nih a kan chimh lengmang tawn i hodah tu zingka thlalang bih lo ra ta tiah khan kut a kan thia ta tawn i tuzan zong hi in thia ta ve hna ning law kan um lai ka zum lo. Thlalang kan i bih dih lai. Inn thlalang kan i bih manh lo hmanh ah motor thlalang te kan i bih hrim lai fiang tuk mi si. Motor thlalang kan van bih sual kan van tolh sual hmanh ah restroom thlalang kan i bih hrim lai fiang tuk mi si. Thlalang i bihnak nih tinhmi pakhat lawng a nei. Purpose a neimi um. Zeirung dah thlalang nai bih kai bih tinhmi pakhat lawng nei. A sullam cu thlalang nai bihmi khi ka hmai ah a zohchiami um maw midang nih kan hmuh tikah maw zohchian ka um sual maw tiah zeidah ka lawh ka zoh a zoh ka chia maw mi hmai ah zohchia pin keimah le keimah hi kai pe sual maw ti kha fian na duh caah thlalang nai bih si. Ca fiang tein i bihnak a si. Cucaah thlalang bihmi nih hin sullam pali panga pi nei rem lo pakhat ti lawnglawng a nei. Zingka na thawhka na rat lai ah thlalang nai bih cu ka hmai ah zohchiami um sual maw zeidah ka lawh midang nih an ka hmuh tikah an ka nehsawh sual lai maw timi tinhmi pakhat te he thlalang i bih si. Kha sihmanhsehlaw ti cu tinhmi bak cu ati cu thlalang ai bih ti dengte un thlalang ai bih na tein hon kal i zeidah ka lawh ti ai philh colhmi pa he nan lo ti ti cu. Thlalang bih i ai tinhmi sullam pakhat cu zeidah ka lawh ti i hngalhnak ding caah va si kaw. Cu thlalang ai bih khawh i a kal i zeidah ka lawh ti ai philh ahcun thlalang ai bih hnawhchan kha tlau ko si lo mei. Thlalang ai bih hnawhchan kha ka tlau cu sullam a ngei ti lo cu. Thlalang hmai i suimilam pakhat caan a hmanmi kha kaw amah le mah zeidah ka lawh ti ai philh ahcun pakpalawng bak a can ko cu. Pakpalawng bak a cang. Cu ve bantukin a ti. Pathian bia ngeih nih ai tinhmi cu Pathian bia ngeih nih ai tinhmi cu cu Pathian bia na ngeihmi kha zumhnak in hon cohlan tikah cu na zumhnak cu na tuahsernak in na kalpi ding kha ai tinhmi si. Cu lawnglawng si Pathian bia nih ai tinhmi. Pathian bia nih hin zeidang thil mah ai tinhmi um lo. Pathian bia na theihmi vialte kha zumhnak in na cohlan lai i cu zumhnak na cohlanmi cu na nunnak ah a langh dingmi lawngte kha si ko. Cu a si komi kha thlalang ngai bikmi pa bantukin Pathian bia na ngeih ṭung i na nunnak na tuah lo si si ahcun na ngeih hnawhchan kha santlai ti lo tinak si. Pakpalawng si. Thlalang i hmai i nazi pakhat caan a hman zongah zeidah ka lawh ti ai philh ahcun pakpalawng si colh bantukin Pathian bia hi ngeih ah zeimaw tiang cu thluachuah um natein zeitluk in nazi thongkhat zong caan va pe ko law na nunnak ah hmuh ding a pelte um lo si cun kha nazi thongkhat kha pakpalawng si ko si te. Ai tinhmi result chuahpi ti lo si te. Ai tinh pe ma nganh cang cu. Cucaah James nih fiang tein kan chimh ko. Thlalang i bih cu zeidah ka lawh ti hngalhnak ca a si. Sihmanhsehlaw thlalang ai bihmi pa nih zeidah ka lawh ti ai philh ahcun ai bihmi kha pakpalawng a si bantukin Pathian bia ngeih le Pathian bia theih cu kan nunnak caah nunpi ding le hman ding le kan nunnak remhtu ding ah va si kaw cucu Pathian bia kan ngeihmi nih kan nunnak ah ṭhathnemnak a chuahpi lo le kan nunnak ah thlennak a chuahpi lo ahcun kan ngeihmi kha pakpalawng a si ve tinak si ko. Ma cu si. Kha James a ngan 2 14 26 tiang Bawipa nih caan ṭha um kan chim ti lai i zei kong ah James nih fak piin chim kha. Zumhnak ka ngei ka ngei ti ṭung i tuahsernak a lang lomi cu zumhnak thi si tiah ti ko cu. Mi pakhat kha ee thil puan har ti na theih ko a bawm kho dirhmun zong si ko sihmanhsehlaw Bawipa thluachuah an pe seh tiah na kaa lawng na ti i na tuah khawh tawk te chaw le va maw angki maw na pek lo si si ahcun a thimi zumhnak a si. Phundang in chim ahcun Jeim nih a tang te van telhmi cu hi kan pumpi hi a cawlcang ko natein hi a cangmi hi thlarau nih kan thlarau nuntertu a cawlcanghtertu nih a chuahtak ahcun aho dah pum cu duh pai Pum hi man a ngeihtertu cu thlarau dawk a si ko cu. Amen. Kan pum hi sullam a ngeihtertu le man a ngeihtertu cu thlarau a si. Cucaah cu a fiang tuk komi cu kan thih tikah hi pum cu ahohmanh nih kan inn ah kan chiah duh ti lonak si cu. Kan dawt cukmakmi kan nupi, kan pasal, kan nu, kan pa, kan fale an nun lio i kan kuh ṭhepṭhepmi hna thlah kan sian lomi hna kha an thih hnu cun hodah kan pawng ah chia duh ti bai. Cu bantuk te cun zumhnak ka ngei a ti ṭung i a tuahsernak le a nunnak a lang lomi cu cu bantuk te sullam a ngei lomi man a ngei lomi cu si tiah a ti. Jesuh Khrih zong nih fiang te timi cu Matthai 7 21 27 khan va zoh u law cun Luke a ngan paruk a hme 46 a tang zong va zoh u law Jesuh Khrih nih tahchunhnak a lakmi cu mah si. Ka bia a ngai i a tuahmi cu hi bantuk mifim pa hi si tiah a ti. Cu mifim pa cu a si? Lung cungah inn a sami pa bantuk a si. Sihmanhsehlaw ka bia a ngai i a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mihrut pa hi a si tiah a ti. Cu mihrut pa cu thetse cungah inn a sami pa a si tiah a ti. Zeiruang dah Jesuh Khrih nih a chim duh hnga? Inn vialte lakah a biapi cemmi cu a foundation a si. Foundation a si. Inn foundation a feh lo paohpaoh cun inn kha a fek bal lo. Curuangah zei bantuk zei bantuk inn ṭha kan sa lai ti zongah biapi cemmi an ruahmi le an khahmi cu a foundation ṭha tein kan thlam a ṭha lo ti kha si. Curuangah Jesuh Khrih bia a thei i a tuahmi pa cu inn a sak lai ah a foundation ah zeidang vialte nakin a hak bikmi le a fek bikmi lung a hmangmi si. Cu lung cu thlichia tilet nih a hon luan hnawh tikah a foundation a feh caah khan fek tein a dir ee tiah a ti. Phundang chim si ahcun Pathian bia lawng a ngai ṭung i a nunnak ah a hmang lo i a nunnak a lang lomi pawl cu an nunnak i harnak an ton tikah tukforhnak an ton tikah bak ti an thlu colh ko cu. Zeiruangah? Zeiruangah? An hram tu fek lo cu. Ngeihnak tiang lawng cun hram a fehter lo cu te. Ngeihnak tiang lawng le theihnak tiang lawng nih hin cun inn cu sak ve ko natein a hram kha ti nih thlichia nih ai foih tukmi thase bantuk a si. Curuangah na zumhnak ah tuah ko law na zumhnak ah nangmah zumhnak kar na hlannak ah harnak na ton tik tukforhnak na ton tik hneksaknak na ton tikah na tluk colh lengmang sual a si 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 ahcun theihnak tiang lawng ai zami na si ka si tinak si. Sihmanhsehlaw a nunnak ah zei bantuk harnak ton zongah fek tein a dirmi thih tiang zumh awk tlak te a dirmi nupa cu Pathian bia a theihmi vialte kha a nunnak ah practice a tuah colhmi pa si. Jesuh Khrih zong nih hin Pa Fapa Thiang Thlarau an pathum an rak um lio i bia an rak ruahmi vialte hi a hna tiang lawng rak ngai seh law vawlei a rak ra duh hlah seh minung sinak lak duh hlah seh kan sual man ah rak kan thih piak duh hlah seh law zeidah santlai kun hnga an i tinhmi vialte pakpalawng si ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zong nih a pa sin i a ngeihmi vialte kha amah zong ti kha mu. Kei ka tuahmi vialte le ka chimmi vialte ka pa sin ka ngeihmi lawng te pe ma si cu, ka pa sin ka hmuhmi lawng te pe ma si cu tiah a timi kha. Cun kei ka duhnak ngan bik cu ka pa duhnak tuah. Cu a pa duhnak cu zei a si? Hi a sermi nangmah le keimah sual chung i kan tlau thai sual nak hnga lo ding caah kan sual man ah a thisen thlet ding. A fak bikmi le chiatserhnak ing dingin a pa nih a tinhpiakmi kha Jesuh Khrih nih a tuah cu. A hna tiang rak ngai sih law nang le kei zong nin nih a chim ding kan nei hnga maw? Kan nunnak a hnangamnak um hnga dek maw? Amah Jesuh Khrih nunnak zong ah hin a pa bia a ngaih tiang lawng si lo a nunnak thih tiang in dakaw zumh awk tlak tein a zulh cu pa bia hi. Tuzan kan theihmi bia zong ah zeidah si tahchunhnak ah theihhngalhnak kong ah biachimnak kong ah thinhunnak kong ah hi na theihmi hi na nunnak ka nunnak ah kan hman ṭung lo i na nunnak ka nunnak ah hmuh ding um ṭung lo si si ahcun tlawmpal ah ti ra lai meeting kan van ṭhu lai bia kan van ruah la le kan lei kha bakbak kan ti ṭhan ko lai. Thinhun in nu le pa nu le va innchungkhar kan i si ṭhan ko lai. Thlichia tlawmpal te van hrang lai ruah tlawmpal te van sur lai i kan i hngir lengmang ko lai cu hngir lengmang ko lai. Cucaah Jeim nih a kan cawnpiak duhmi cu Pathian bia hi toidornak tein thei u, cohlang u, ngai u. Cu nan theihmi, nan cohlanmi, nan ngeihmi kha a tuahtu in va tuah chinchin u. Cu ahcun thluachuah tling a um. Thluachuah tling. Theih tiang he biapi tuk. Sihmanhsehlaw thluachuah cheubang tiang lawng ratpi. Thluachuah tling hmuh a duhmi nih cun a theihmi kha mifim pa bantukin a nunnak ah practice a hman colh lengmang. Zumhnak ka ngei ti chim tiang lawng cu a za hrimhrim lo te. Jesuh Khrih zong a James zong ti ko te. Zumhnak tiang lawng ngeih cu khuachia pawl hmanh an ngeih ko si te tiah ti. Pathian pakhat um ti cun zumh tuk ko ṭung. Sihmanhsehlaw zei a si? Cu Pathian tangah an i toidor duh ṭung lo. Cu Pathian tangah nunnak an pek duh ṭung lo. Anmah duh paoh mi an nun ko cu. An tuahsernak a lang lo, an nunnak a lang lo. Jesuh Khrih zong a ngaingai ti cun Farasi pawl a rak doh cemnak hna kha zei a si kha? An chimmi le an tuahsernak tuk ai dang tuk cu. Ca ti ko kha an chimmi cu va ngai ko ti ko kha Jesuh Khrih nih maw? Zeiruangah Moses ṭhutnak an ṭhu i Moses phungbia an cawnpiak hna ca va ngai ko hna u ti. Sihmanhsehlaw an tuahmi belte va zul hna hlah u. Zeiruangah chungthu leng hna an si. Ngaih tiang lawng ngaih nunnak langh lo cu chungthu leng na Farasi hme tete kan si tinak si. Farasi hme te. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi le Jesuh Khrih nih thisen in a tanhmi hna fanu fapa hna nifatin te a kan duhpiakmi cu a bia ngai usih, a aw ngai usih. Kan tukhal a si, kan catu kan si, a aw kan ngaih lai. A biapi hrim, ngaih hrim hau. Cun kan ngaih bantukin a kan hruainak paoh kan zulh ve thotho hau. Tu na si tung i aw, na tu khalpa aw na theih tung i an auhnak le na kal tung le nangmah duhnak na kal thang ahcun chem ko na tlak ko lai cu. Vai nih pei maw zei ti cu wolf maw cenghngian pei maw kan seh ko lai cu. Cucaah tuahsernak le sorry theihnak le ngaihnak le tuahsernak he zumtu nun ah a kalṭi hrimhrim awk a si. Kan pastor Thawng Lian Reverend Thawng Lian nih a chimmi bia te ka uar tuk cu. Pathian bia hi a hmang tein hmang hna si tiah timi khi a hman tein hmang cang hna si tiah timi khi ani cu chim dan phun dang te si khi aw hmun le piu cawi in cawi ko mu ka thiam lo le a hman tein hmang hi ko van tha pa lam kon ula van chim tor lai ka ti an oi lo pa le ba bawipa chimmi khi hman tuk mi cu a hman tein hmang hna si tiah timi khi a ngeih zong biapi sihmanhsehlaw cun cun thluachuah a cheu bang lawng a phurh tuahsernak he zulmi paoh nih thluachuah tling kan hmu ti kha tuzan ni kan hrawm cathiang seh law kan zapi za Bawipa nih chuahnak pek piak ko seh.